Jika kamu melihat dan bertemu makhluk ini berjalan sendiri, maka kamu harus lari. Masya Allah, makhluk apa itu bang? Kok wajahnya seram? Tetapi jika menurutmu kucingku lucu, like dan subscribe. Dan jutaan orang menangis melihat kucing. Ini pertama kali memakan enak karena dia sakit dan sebentar lagi akan meninggoy. Jika kamu orang baik, berikan emoji sedih dan hati di komentar. Maka 1 juta malaikat akan mendoakan keluargamu. Jadi video ini sudah ditonton oleh ratusan juta orang memperlihatkan makhluk yang bisa berjalan sendiri. Sebenarnya makhluk ini adalah yang dipakai oleh spiritual dan dimasukkan makhluk halus di dalamnya sehingga ia bisa berjalan sendiri.